Amañ emañ stignet an poan, dare emañ c'hoari. An ouvrier ramaz en ket buan hag n'int ket prest. Me gav din amañ neuze un tamm abadenn da gaout. Ah, na pebezh abadenn! Gwelloc'h ma c'houenn c'hoari. Ha pa ober trouz ar giz o labourat. Hontus eo memes tra. Er barrez-mañ eo dimet ober pep tra. Estreget ober war-dro ar re gozh ampechet, ar re yaouank dirollet ar ger laeret pe ar chach klañv eo ret e niver renkañ labour paotred an ti-kêr pa n'emañ ket ar chef kantonier aze. Ya, pa 'ma ket emañ en RTT pe récupération pe Malabar pe c'hoazh e vakañsoù, neuze emañ e stummadur un tu bennak. Il est en formation aujourd'hui evel ma ez respontet deoc'h pa'z eo d'an ti-kêr da c'houlenn war e lerc'h. Mat, me 'vije kontant ivez da gaout devezhennoù formasion ker me zo deuet da vezañ polyvalent evel er sal-mañ ivez. Stummadur, Mari, stummadur e vez lavaret e formasion. Stummadur ha petra an diaoul ho ivez, sell homañ eil soukretourez an ti-kêr o c'hoari gant e balein, o reiñ bonn da valein kentoc'h ya. Met n'emaon ket war va micher. Setu perak e garfen kaout devezhennoù er stumm er stummadur pe ken evit deskiñ skuvañ. Poent eo dit dic'hastiñ, Mari, n'eo ket chom aze da lugudenniñ. Imor bezañ en micher, 'benn fin ar miz e teu ar pennoù bras aze e lidañ digoradur ar sal-mañ. Oh, ac'hann-di pa eo balein Mari n'eo ket richoù. Oh, poaset amañ un abostol all amañ. Ha emañ ya da-unan anezhañ ket da ehanañ. Petra 'rez te, Paul Bouet, skrabet arz. Me, me zo kempenn an arvel evit an elektrisite. An arvel evit an dredan eus a Te, eo ket stag emañ hennezh? O ya, a bep tu. Ah, me n'eus ket Lost a vuoc'h a Rogier. Ha biskoazh n'eo ket bet gwelet. Ha petra emañ da c'hober a-hed ar re en orjalennoù-se, hein? Sammet gant ho skobilloù. Me, ez eo liammañ ar fil elektrik etrezo. An orjalennoù dredan eus a ha d'ober petra? Ober a ran war-dro ar gouloù da zegas sklêrijenn er sal-mañ. Ha spered emañ atav n'eo ket gwall sklêrijennet. Evel a eizhtag dinaour arabat meskañ an orjalennoù, ar re ruz gant ar re ruz, ar re wenn gant ar re wenn hag ar re c'hlas gant ar re c'hlas. Ah ya, evel en eleksion. Ar votadegoù, Mari, ar votadegoù a vez lavaret e brezhoneg flour, an eleksionoù, an dra-se nemet galleg saout. N'eo ket mat peseurt ran da gomer. Petra eo da vicher da te, biteller diadres? Me? Me zo elektrisien eil echelon. Tredaner eus lavaret e brezhoneg mat. Tredaner livet daou. Ya, marteze. Met sur a-walc'h, 'vezin ket paeet muioc'h evit tredaner. Setu gwelloc'h din chom elektrisien, ho. Marteze gwelloc'h em mod-se, va. Ker d'am soñj-me en e tu biskoazh da vezañ tredaner a vicher. Met poan 'deus bet dav gant al liv. Estreget gant al liv en deus fañchit poan. Etre an traoù zo zistremet estreget gant al liv. N'eo ket dre va faot eo, Marie. Petra 'ri? Me zo ganet dalmatien. Dalmatien pe daltonien en feiz e n'on ket dourmino gant ar re-mañ daou-mañ c'hoazh. Pa soñjan int paeet gant an tailhoù, ya gant an arc'hant deomp-ni, gant hoc'h arc'hant deoc'h-c'hwi, ha 'vit ober petra, koulz e vefe kas anezho da Nederland du-hont da dreiñ mein da zen. Ma gast eo. Amañ n'eo ket prez an traoù c'hoazh. Kement-se amzer evit ober nebeut a dra. Eh, un tamm kepenn aze du tout. Daou vloaz pe tri zo bet prometet din ur sigorenn en-dro. Met amañ, ar paotr ganti ker amañ n'eo ket paeet war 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 ar miz, hein, war ar bloaz, met kentoc'h war ar miz, war an deiz. Met ar micherour pe a labourer dezhañ an deiz, hennezh a garfe e vije noz da gasteiz. Eh, Marie, hag an hini da ar miz, Lec'h mont war a-raok, ez a war e giz. Steget an zo paeet d'ar bloaz, peseurt kegedurioù. E vago re-mañ c'hoazh. Eh, c'hwi gwelloc'h dont diazi da labourat, n'eo ket lavar an tailhoù a seurt-se oa. Je veux dire, c'est penaos labourat 'ta. Non, non, e tamm ebet. Se zo deuet amañ da sevel ar sal, c'est gwir eus den ebet war an ti-kêr. Da fermiñ ar sal? Ah, mat. Gwelloc'h asambles neuze. Kaier bras an ti-kêr zo deuet ganit? Hag Hag evit petra neuze, mar plij? Ben, evit va verc'h Frañsinig. Ho merc'h? Ya. Frañsinig? Ya. Frañsinig petra? Frañsinig an Drebonjour. Ah, eus Kernebeudig. An hini bet o chom e Pleon kozh. A-benn peur e vezont ur Mais klañv ar c'hont dimeziñ-mañ en-dro. Krog eo big en e skouarn e pennadig zo dija. Me gave din eo Frañsinig ur saotret a-walc'h. Kavet da unan bennak deus a-benn ar fin. N'eus ket evit c'hoazh, met bon. Peogwir me zo deuet da fermiñ ar sal amañ peogwir warlene on bet paket fall. Paket fall? Ya. Petra oa e gavet ganti? Ben, danvez ur pried en doa kavet. O-unan da zoare ma boued. Da skoude unan ganet Sant-Derc'hen. Met peogwir edo ket dit bras-mañ, hennezh a lampoun-se n'eo ket chomet a-gottoz, hein, hag er pelloc'h da gas kuit. Oh, pep hini a zo libr. Ya, ya, Marie, da c'hoari gant e Philippe. Ya. Setu, paket, kavet ar ral gantañ, du-hont, tu all da lez emañ. Kostez Sant-Fregant, pa eo. Ah, ya, mais gortoz. Lavar dezhañ ma vez anezhañ an taol. Merc'hed Sant-Fregant, pennoù bihan, me rin ledan. E, ar c'hoazh, n'int ket a bouez hein, gant re Kernouez. Ma, ar re yaouank n'int ket mat en devezerioù memestra. Pa vez krog an tan en enno, Ya, Marie, eno ec'h! Benn peur e tefe ezhomm eus ar sal neuze? Pour lakaomp benn an tri pe an dek miz Meurzh bloaz zo e vije mat din. Gortozit, n'eo ket posupl. An daou zervezh-se a zo bet dallet dija evit strollad Gunuender. Soñj en doa c'hoari er pezh nevez. O ya, ma vez prez an traoù ganto ivez, samm war sur, sur, ket prez sur. E re zo pell hag hir e resa tefi an dra bennak, hein. Se, peus ket me gwelet. Sañset eo dont deomp da c'hoari er pezh nevez amañ, war ar sal-mañ, e bloaz-mañ. Hag int ket bet gouest da brepar unan doare? Nann, nann, bet eo ez an vat. Met an daou zervezh-se a zo bet dallet dija evit bloaz zo. Hag a-raok klask esa tennañ harz dindan welet ar re-se, hein. Goût a c'hwez, hein. Ar re zo pennoù kalet. Ha tignoz war ar marc'had. Bon, peus ket bet rezervet un devezh bennak all neuze, fin bloaz eu. Ha sadorn a-raok an Nedeleg 'vije mat. Ba ya, mat eo. Met ret 'mo echu ar friko da hanternoz. Kar noz ha pellgent eo. Ha! Hey! Hag e vo lakaet an bezezun e zo goude an ternoz? Ya, ma ne vez ket lakaet a-raok. Bon, bremañ peogwir e dalc'hen mat da sal-mañ, n'eus ket met Frañsidig amzer da glask ur gwaz all bennak da fortuniañ. Gant ar ran fortuniañ e reer tro ar re. Ya, ya, Marie, gant ar c'horn kac'hat ne c'heller ket. Hag un dra all zo. Lakaomp Frañsinig e vije paket an drebon e greiz-tout. Hag e vije ganet unan bihan a-raok an nebeud. E ben, eo graet ar badichon dastum ur merc'h An mat pell zo? Ar mod-se an nebeutañ a frejoù gant Totolau. Ya, mat eo, ya, ya. Oh, nag a draoù zo da zont war ar sal-mañ. Ya, ma vez pezh a dervez bennak, Data, domino, muzik ar kan ar diskan, kentelioù brezhoneg, broderezh, ha KLD. Petra eo KLD déjà? KLD, K evel kevredigezh. KLD, kevredigezh al lonkerien dizounet. Emañ vije mat hag evit dezho ivez Ma, ma, na pebezh bordel eus amañ. Sata, piv? Jopig! Jopig a straker! Trot an dominoioù! Eh, me zo bev taol Abaoe an amzer emañ ket gwelet a-benn. Ma da benn a-dre zoken. Da eno da teil e Gwened. Morse ya bouezet ouzh sot. War la piv emañ bet klask c'hwi autre Ar maer, pontuz eo. Eus nentra prest c'hoazh amañ. Mat, ar sal amañ, ne vo ket prest amañ, a-raok ur miz da nebeutañ. Dale zo gant al labourioù. E Jopig, petra zo c'hwi gant da doull dezhi? N'eo ket chomet tout an mor bihan a gêr anezhañ. Me zo vont da welet diouzhtu an aotrou maer. Hennezh ar pabor ez on baket e pegement diganin. Ha me lavar dit ha n'eo ket pedet eo. Petra zo a-dreuz? Er c'hanko domino zo amañ disul penn ar sizhun. Hein? Ouzhpenn c'hwec'h miz zo bet dalc'het ar sammad anin. Hein? E kargus an abadenn-se eo penn-da-benn. Dont a raio tud lec'h-bell er pezh m'am eus klevet. Ya, m'am eus klevet ivez. Hotel Logmela, Germain eus a din d'Artano. Ya, Tron-Kerne vo tu ivez, Jean-Pierre ivez. Da Vrezal m'eus klevet ivez. Plouzi, holl tout, tout Plougerne, Saint-Darren zoken vo tu. Mat, ret eo gortoz, gortoz er miz da nebeutañ. N'eus ket da dortañ. Ya, c'hoazh, ma vez laosket da labourat gant tud o tirenn ket ac'hanomp morse silu. Eh, Jopig, kement on deuet betek amañ. Ma vije c'hoariet da parti a domino. Ya, met penaos? N'on nemet daou. Oh, oh, eski me lavarat da Doris Boutou amañ da zont ganeomp d'ober. Penaos ket muioc'h a zale bezañ gant al labourioù evit-se? Hé, oh, labourerien dizursi. Pezh ec'h d'ober partiet domino ganeoc'h betek kreisteiz? Ya, kontant kenañ, paotr. Nemet gouzout a rankez, te a echu da zeger da greisteiz nemet eo. Da c'houde-se e vez kontet ur supplémentaire. Ha me ivez, plijadur a vo. Bon, penaos zo ken tennañ plouz berr, petamant lakaat ar paotred an ti-kêr asambles, ha enep d'ar re a zo paeañ dezho, quoi. Allez, er nao. Ker-ruz ouzhpenn-se, e rivin evit ar barrez bihan. Ah, Marie, venez pas. Tont da vouezh amañ, Marie. Amañ. Bon, hé, c'hoariomp Paotred an ti-kêr asambles, e Fañchig amañ zo maout war an domino, Marie. Ya, gwell a c'hoar er mintin ur pezh 'm klevet. Ya, pa vez war-du ivez. Allez. Amañ. Ket e bourn deomp. Non, non, non. Non, non, non. Tamm ebet. Tamm ebet. Allez, sacré. Ar re-mañ n'eo ket skuizh gant labour. Non. Bon, da parziz da poz, hein. A parziz war an daol ha da domino bep taol. Dimet alo! Peoc'h war jeu, hein? Si, si, te vont da zoulat, gant an agez mortolo. E chom hiziv. Ya, e peoc'h war ar jeu, hein. Pas ket logod. Hein? Emañ du gwenn. Behier Marie Kalet da lakaat eo. Eta? Emañ zo pemp. Pemp toull kichen Kastell. Petra sane, boudoù pe beta? Ouais, n'on ket tamm bet a joaz em eus. Ma, ma eus re a vrientin abar de bak menajit, tol da leuen anezho. Tri ben eo paotr. Bremañ eo prest da c'hoari. Kademañ ar re-chouz er friko da vamm-gozh. Ah. Oh, kademañ ivez. Ivez partout, an hini n'eus ket a jomoù. Teir. Teir war e leur, n'eus ket gaol, e ho fleur. Allez, gwenn, gwenn, penn-da-benn. Ya, gwenn e benn ha du e lêr gant ar vizer. Setu ar marv. Lâret zo. Oh, Me domino. Selloù, selloù, ar marv zo garv, me a fouez zo talo. Ar c'hoari domino. Ah, treiñ ur c'hrac'h war amañ. Brac'h din gant an ti-kêr, da da fin an lumière. Hey, Jopik, sikour an Gwelloc'h deomp kregiñ labour en-dro. Bon, Gwelet a ran ez eus prez bras war al labour amañ traoù tudoù en emañ ket e tirenk ac'hanoc'h posubl e ve. Non, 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 non. Tromp ebet, aotrou maer. War-lerc'h piv omp e klas? C'hwi zo klask an aotrou Sophie Saker? Paouez mont kuit alese emañ. Ene em eus c'hoant ebet da welet hennezh an nouler-se. Deuet on amañ da sellet ouzh ar skritell. Ah, skrivet eo warnañ e vezo kentelioù brezhoneg amañ er miz a zeu. Ah, ya. Ha piv a reio war-dro al lesonioù brezhoneg? Kentelioù, Mari, kentelioù! Kentelioù brezhoneg! Me va-unan me c'hoar c'helenner. Interesant a vo sur a-walc'h, ma? Ya, dedennus e vo, ya, n'eo ket interesant eo. Bezañ ez eus gerioù brezhonek da lavaret brav an traoù. Gerioù a zo bet anavezet. Ha bremañ e vez kavet gerioù gallek en o flas alies-mat. Setu perak em eus divizet ivez kinnig kentelioù brezhonek er barrez-mañ. Hag a volontez vat ouzhpenn-se, setu ne gousto ket ar gwenneg toull da studierien. Ah, kontant e vijen da lakaat an anv war se e oa. Ha me ivez, plijadur a vo, hein. Aha, pinvidik eo ar brezhoneg, ya. Ar brezhoneg kilhog zo ivez. Ya, pezh zo gwir, pater. Ya. Te ouler, dever gouloù, te atav peus ket ezhomm da vont da skol vrezhonek e deskiñ kontañ krakoù glabouserinoù. Me vije kontant d'ober un taol deskiñ brezhoneg ganeoc'h eo, Troumer? Krog omp diouzhtu neuze gant ar gentel gentañ, petra 'pefe c'hoant da c'houzout? Ba, pezeguir emañ Kasteiz o tostaat. Penaos e vez lavaret bon appétit e brezhoneg? Ah, ne vez ket lavaret e mod-se. Ar mod-se zo galleg penn-da-benn. Ya, eh, ar brezhoneg n'int ket sot a-walc'h da vont da an taol ato ma n'eus ket aon. Ar pezh a zo gwir enta, ya. Met desket e vez bremañ. Kalon digor deoc'h, pe drebit ervat. Met ah, 'barzh ar galleg a zo a-walc'h, zo ganto gwelloc'h e kan. Chachit ganeoc'h da bediñ an dud d'em servijañ. Pemp, pa em gavoc'h gant tud a zo é trebiñ e c'heller goulenn diganto. Diskenn a ra, evel gwechall. Ha penaos e vez lavaret sandwich e brezhoneg? Me c'hoar Mari, kas dall vez lavaret. Ya, e er c'has dall ma zo brezhoneg yac'h ya. O pebezh immobil! Er gêr brav a zo, bara pok-ha-pok e brezhoneg, ha n'eo ket da mont da glask er gêr da Vro-Saoz evel ma ma kont kalz re alies gant ar galleg a-vremañ. Aotrou maer, c'hwi a oar tout. Ha penaos 'vez lavaret permis de conduire neuze? En aotre da vleinañ. Ar taol-mañ 'maoc'h ket ganti? Non? Madagaskar ez a. Ya, mat, da gas ar c'harr. Hey! Eo mat ivez en taol-mañ va paotr din ma zo. Me lavar din 'ta neuze penaos e vez lavaret garde-champêtre e brezhoneg. Garde? Kentoc'h, kentoc'h du-mañ e lavar Louis Garde, mat-eo ar reoù Garde. Da zeskiñ peus c'hoazh a-skoarenn Garde-champêtre e vez graet rontañ e brezhoneg diwaller park ar brammoù. Eskuzit ac'hanon, met ne oa den ebet en ti-kêr. Setu on deuet betek amañ. E n'eo ket drol. Chomet eo e plas ar penn sekretourez betek unneger. Evit respont da bellgomz. Penaos a lâret omp ma den deja? Ah ya, hirio emañ e koñje enfant malade. Rak ma tigouezh da bugel homañ distagañ an disterañ bramm a-dreuz, ha hi zo grañet. He, dec'h ne oa ket aze ken nebeut. Oh, deoc'h e vo un RTT. Ha warc'hoazh e vo ganti journée libérée. Hag azalek fin ar sizhun a zeu emañ e koñje parental o beket an Nedeleg. Se zo kaoz ne vez ket gwelet gwall alies war-dro an ti-kêr. Ha c'hoazh, ne eo ket gont deoc'h dezhañ dervezhennoù stummadur pe formasion evel ma lavari gant e beg sukret e galleg flour. Met normal eo ha lezenn eo an hent tra ken. Evel e Bosni, aotre ivez d'ober grez bep an amzer. Kalz labour, Mari, kalz labour e vez lavaret n'eo ket graet. War-lerc'h piv emañ o klask c'hwi? Eskuzit ac'hanon Richard adarre met va anv zo war va skritell amañ. Sañset on dont da ganañ amañ disadorn 'benn pemzektez amañ. Ah, c'hwi eo Yann ar Pintig neuze? Ha c'hwi, C'hwi eo Mari Begadreuz, eil sekretourez kêr, Ya, just avat. Salud deoc'h, Itron. C'hoant oa da gwelet penaos e oa kempennet ar sal nevez amañ. Hag an ekleo dreist-holl. An ekleo? Ba, an akoustik, akoustik ar sal-mañ evel-just. Ya met, Mari, n'eus ket bet amzer da lakaat ar moustik war al leurenn ken paket eo bet al labour. Stummañ aotrou an moustik n'eus ket lakaet, n'eus ket bet amzer. Ah, abat er sello emañ Nino-san, n'eo ket prest ar sal a-raok em miz amañ. Ya, c'hoazh ma vez tud o tirenkiñ ac'hanomp morse setu pell c'hoazh. Ma, selaouit na. Ne peus nemet kanañ pe diskanañ ar pezh ho peus c'hoant evit en em antreniñ. Pleustriñ, Mari, lavaret e vez pleustriñ war un dra bennak, emen antreniñ un dra zo galleg penn-da-benn. Ya, mat, ket da bleustr, tri, pe bevar, met pas re-re, hein, ni zo krog mat amañ betek ket-se, nemet. Degaset em eus ur feulienn ganin rak anavezan ket c'hoazh penn-da-benn ar ganaouenn. Deus 'ta amañ. Ya. Unan, daou, tri. Prometet boa deomp amzer vrao, Feñch ha glav, feñch ha glav, feñch ha glav, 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 Prometet boa deomp amzer vrao, E deus cheñchamant bet atav. Oh, vo ket mat, vo ket mat tamm bet. N'eo ket posubl. Forzh pelec'h ez eio, dour a vezo, Feñch ha glav, feñch ha glav, feñch ha glav, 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 Forzh pelec'h ez eio, dour a vezo, Evel e gein Treuz e balto. O, lavar din 'ta, piv hennezh a feñch ar glav-se? Ne anavezez ket 'ta. Feñch ar broioù izel eo. Hini a zigas e glav e pep lec'h ez abaoe m'eo bet lakaet prezidant Bro-Frañs. Arabat barvan gant-emañ, kendalc'hit ha dont e ra brav ganeoc'h. Biskoazh kement all, prezidant Bro-C'hall, Feñch ha glav, feñch ha glav, feñch ha glav, glav, glav. Biskoazh kement all, Prezidant Bro-C'hall, atav dindan an amzer fall. Prometet ar ro, cheñchamant dillo. Feñch ha glav, feñch ha glav, feñch ha glav, glav, glav. Prometet ar ro, cheñchamant dillo. Ha ne deu ket an amzer vrav. Evit ar Juli gaer, Daou d'ar Maris-Cotter. Feñch ha glav, feñch ha glav, feñch ha glav, glav, glav. Evit ar Juli gaer, Daou Maris-Cotter, da gwelet dre guzh ha dre laer. Ha d'ar c'hentañ tro, Lako ket e anv. Feñch ha glav, feñch ha glav, feñch ha glav, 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 Cheñch Michel, Fario ez eo da da brezantiñ prezantiñ ar ar meteo. meteo. Setu un tamm deoc'h. 20 vloaz. Petra a fell deoc'h klevet bremañ? Oh, kantikoù seurezed ma dezhañ. Ma keret vat e vo degaset unan nevez dit war tonioù eus ar vro. Mestret ha distreset. Savet ganin e gloar ar c'hig ha farz. Ha degas deomp ur chanson nouvelle. Savet eo bet en enor d'ar merc'hed kentoc'h evit ar parite. Ah, setu aze ar gaoz mat neuze. Oh, e-giz e vamm. Allez, deomp dezhi! War ton d'ar feiz an tadoù-kozh eo ar penn kentañ. E-giz hor mammoù-kozh, ni merc'hed Breizh-Izel, ni zalc'ho mat atav d'ober ar c'hig ar farz eus Brest betek Kastell. En argoad, en arvor, kig ar farz o mammoù, morse ni o naro, kentañ ni a farzo, kentañ ni a lipo, kig ar farz comme il faut. Ar soubenn bara druz, o lakaer deomp da gentañ, gant pour ha karotez, oignon hag ur penn-kaol, ar berzh da soubenn druz, war lerc'h ar c'holesterol, ni ne reomp foutr kaer gant an oméga 3. Ha bremañ, war un ton all ni anavezet ivez. Vole an dro ar farz, setu ar charitell o tont war an daol Koulz, koulz, gant lipig farz ken mat, ar plad a dra da vat. Hag evit dihun an dud Gwir. Bretoned, tud hag ar marv, da gant la gloire, da bras hor bro, ha la joie, kentoc'h ha pinvidik, Ar c'hi ar bleud hag al lipig, Betek fin ar bed. Mat, tudoù, gant ar brav eo. Me zo sur e rin brav evito c'hoazh. Allez, deomp dezhi. Me 'meus ha te 'peus ket er bigoudenn, er bigoudenn, ha te 'peus ket er bigoudenn da gousket an hini gozh, tad kozh an hini gozh, eo sur an hini gozh eus Kastellin, ha e dour hag a stopin an hini gozh, tad kozh an hini gozh, eo sur an hini gozh eus Penn-ar-Prat. A zo e harz an Bugale zo pas ar sal hag ouzhpenn war da labour emaout taol evezh. Eh, eh, Francky, gafioù Desket kanorioù-se? Me? Me? Ya. Gant Jean-Luc Mélenchon. En eo brezhoneg eta. Ya, evel-just. Ya, met selaouit 'ta. Kristeiz o seniñ. O, pegen buan e vase an amzer pa vez okupet a labour. Vezint ket an eur adarre evit ar pred. Celui a deu retour da farez e gêr. Met eo fort ar re-mañ eo e n'on ket da ganañ. Ma, c'hwi tudoù, selaouit mat. Pezh 'meus bet lavaret dezhañ da penn kentañ, n'eo ket sur. Kar gant ar re-mañ ouvrier n'on ket sur. N'on ket domino ganto c'hoazh. Hey, klasket eo mont war a-raok. Ya, ma vez blosket tranquil ivez. An holl en deus paeet e sellet ouzh an abadenn-mañ. Met dalc'hit mat ho pilhed ganeoc'h 'benn ar bloaz a zeu. Rak e bloaz-mañ n'eus netra Brest, nag ar sal, nag ar pezh c'hoari, digarezit ac'hanomp ha kenavo deoc'h, kenavo ar bloaz eur! Ar pezh c'hoari en deus bet ar vugale da zisplegañ dirazoc'h hiziv a zo ivez Hervé Lotse. Diskouez a-benn eo Hervé, ha da benn a-raok kentañ. Ar pezh c'hoari-se zo c'hoari gant daou abostol amañ zo labourat en ti-kêr. Marie-Louise ha Claude. Amañ, amañ. Laurent, klañv e fortun ever. Laurent. Paotr an dominoù, pe da straker. Oh. An daou chef kaner. Jean ha Jean-Paul. Ha Marie-Michel a deu da sikour ac'hanomp mil c'hoari dezhi he Samir da c'houzont da erru. Ha bet eo ar labourerien gant o skuizh En aotrou Ber, neuze ma n'eus ket bennak da fortunañ war sav e lip deus su.